Iya ko yulle toni sini tunggu tau bikin ke dari engka sunnahna Nabi te tu luar biasa pahalanya. Bahkan wedding ka makkeda sininna takkattai kemaneng di Quran. Aga iro? Datang salat berjamaah. Itu sunnahnya Nabi, Pak. Laoki mabbere jama, onro pentingna bere jamae, engka yaseng Abdullah bin Ummi Maktum, orang buta. Tau buta ye. Lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, wedding garo iya okko na bolaku massempajang. Buta ka." Kasi, "Mabela topa bolaku pole masigi e. Mega tona penghalang-penghalang." Awalnya Nabi mengatakan, "Oh ya, silakan." Begitu keluar dari rumahnya Nabi, igore muka Nabitta. "Ya Abdullah, ko jolo." "Iya ko koki bolata, tengkalinga kate bang." Makkeda wingkalinga, "Laoki masigi." Iya. Iya wingkalinga te bang, lo masigi. Inaro maderri kaya takkajanna, Pak. Kuruntu ka tau buta ko masigi. Engka tu serru i matana de nalo masigi. Allah. Megani rupanna pura runtu ko masigi. Pura tokka runtu tau kasi tabe, tabe taddampengeng ka maraja. De gaga jena siwali. Tettong. Wettunna bunga tama masigi, makkeda ka nulle tudang matu massempajangi. Ternyata tettong. Seddi ajena, Pak. Engka matu itu sukku-sukku ajena. Magala lo galungnge. Magala lo dere, gala lo pasa. Magi mucia lo masigi e. Pakanyaki peringatan. Maringaramu ki, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami banggakan Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, yang kami hormati Ketua Panitia, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manni mukki si pada nappitutureng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Tentu de laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi ahadiriketta ri masigi'e, ipanomoro seddiwi maringkalingae, ipanomoro duai telloe. Tapi ko wite samanna nomoro seddi telloe. Paccappu'ni. De'pa to maccarama. Cappu. De naga pada-pada rugi yattu, ko takokkongi telloe, na degaga carama tapoleang. Lebih parah lagi, laowi mammaulu na de nassempajang issa. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, salawa nennia appassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engkaitu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Di dalam Al-Quran itu 30 geso, 114 surah, 6666 ayat. Ilalenna Akorangnge 89 Kata-kata diawali ya ayyuhalladzina amanu. Narekko engka ri lalenna Akorangnge kata ya ayyuhalladzina amanu, berarti dua tu kemungkinan. Iya ko tania parenta, larangan. Siapa yang di sini dipanggil? Tiada lain kecuali orang beriman. Namo selleng, ko de namateppe, tidak terpanggil dalam ayat ini. Makkeda gammaki leggi pale selleng lengi mateppe, lengi. Maega selleng, de namateppe. Engka mateppe, de namitau. Kegena bangsa. Takkongka selleng de nassempajang, selleng de namateppe, iya tu. Aja moga pendek limanna. Naisseppangnge makkeda. Maderringka ko malleppe'i tauwe majjasa baru. Tudang riolo. Dega puasana. Nasengi kapa de nisseppang makkeda wisseng dega puasamu. Detto ga tarawemu. Aga muala monriolo. Malami takabbiri. Dega puasana. Naisseng Puang Allah Ta'ala. Kege tosi pale selleng mateppe de namitau. Akkongka selleng, rita lo mabbere jama luar biasa. Rajin lo masigi e. Tapi rajin tollo mitte tello iti. Detto gappa tengite tello iti koe. Mari gaga ko tello nama to ititta. Ya mi ko tello iti'na tau e tette de tapodangi, ya itu bahaya. Padahal rajin lo masigi, magai selleng mateppe de namitau ri Puang Allah Ta'ala. Engka poji alasanna makanja. Makkeda daripada naseng makebbungi, aja na iko murusi iro makebbunna. Ina tania anu taja je talai. Manyameng tu pole ko to jokka ko dara e runtu silokai nanre fanni naseddari fana nanre fanni. Yala si. Tapakanjaki gari paringaratta. Tagiling gari, mako idi punna loka turi nala tauwe. Maga ko idi punna tello iti nala tauwe. Makkotoro tauwe. To. Makanya makkeda tomatoae, galecce jolo aleta, mapeddi ga. Nasaba mapeddi ke makkoto tu tauwe. Itu intinna aja talai ko tania anutta. Taisseng tu makkeda tania aja nukku iye. Tania sandalakku iye. Katu maderri ko tedde sandalakna malati sandala. Niga pagguruki. Aja na mala sandala, iya lebbi ro makkaje-kaje lisu, makkeda tau pekkuni ustaz, makkeda timang ustaz, makkeda, taroni, napujiwi nale sandala. Itu. Daripada muale sandala te macco to kutupana. Kami tu tau tu ini seru pe sandala. Bala makkukke wita mega toni de narupa benena. Bahaya na makkukke keadaangnge. De narupa benena. Benena mi te narupa. Ah, iye bahaya tu iye. Tabi. Aja kamma tettaungi lu mammaulu de tarupa beneta. Nah, setelah ini di sini teman-teman, kegana okko kaminang matanre angkana ri olona Puang Allah Ta'ala, ada Islam, ada mukmin, ada muttaqin. Yang paling tinggi nilainya adalah inna akramakum indallahi atqakum. Nah, iya to kaminang malebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to engkae mannini ri sesena Puang Allah Ta'ala. Keyasengnge mannini, yase'pi mannini, na iyami tau e. Di, yakko engka to makkeda, "Eh, tollo manontong cannoleng-noleng." Yaregi makkeda, "Engka elek to maccule koro e." Kede de mariga tollo celle-celle ku makanja i monroki. Ku majai to lisu. Iya ko ri sesena to mateppe, tapi ko to mannini. Magi tu jaga tollo manontong elek to nasai aja na ulah. Apa 90 na persen makko itu. Engka to masalah-salah, megangngi masalah-salah, ini makanja, aja banna ulo. Iyaro yaseng mannini. Runtu'i dui okko yawana bolana 100.000. Kada niga na dui? Ai, patama banni masigi e. Iya pale kodiku, alhamdulillah. Kodina tauwe, arengngi appalanna punnana Puang. Itu. Aja kamu kada, bolaku je, diku ye. Ko tania. Ko ni. Jadi ko talai, ko duita, alhamdulillah. Tapi ko tania duita, itu namanya mencuri. Ambil uangnya orang. Tapi ko dipatamai masigi untuk lebih aman, patamai masigi. Nah, iya pale ko diku Puang, alhamdulillah, massumbang. Tapi pale ko dina tauwe, palisu lo ri punnana. Ero yaseng mannini sini tomatoa malebbi kengkengati. Nah, sekarang kembali kepada tadi ayat ini. Ilalenna Akorangnge, narekko engka kata-kata ya ayyuhalladzina amanu, itu biasanya ada perintah mau turun. Termasuk, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Berarti perintah melo mappuasa. Eh, sininna to mateppe e, ya parentakko wajikakko mennang ro mappuasa. Berarti niga mi yobbi mappuasa? Tau mateppe e tomi. Tapi tabe, Puang Allah Ta'ala mapparentangi puasae, Puang Allah Ta'ala sendiri tidak berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah. Tau mateppe e tomi tu yobbi makkajuma. Puang Allah Ta'ala mobbi to mateppe'e, sininna to mateppe'e. Narekko iya mobbirenni sempajang Juma'e, fas'au ila dzikrillah. Pada massiga-siga no maringara di Puang Allah Ta'ala. Tapi Puang Allah Ta'ala detto na Juma. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Parenta majjenne nappa massempajang ri sesena to mateppe'e nobbi Puangnge, tapi Puang Allah Ta'ala dinassempajang detto na jenne. Tapi ketika ya dalam Al-Quran sini teman-teman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lo ri Nabitta, nappa napparentangngi ri sininna atanna. Lo mateppe'e. Makanya kehebatannya salawat, Puang Allah Ta'ala mapparentangngi salawat, tapi dia yang lebih awal bersalawat kepada nabinya. Itulah kehebatannya salawat. Makanya itu salawat, sini tomo-tomo lebih kengke hadiri, maka di gurutta agi-agi ipuniakan itu salawat, fa insyaallah. Yang penting kita itu bisa dawamkan, artinya istiqamah ki, minimal tabbekka 100 muasa, so. Ya. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ini mani ke melo tapake. Ako iya, ku masagene wettue, upake Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nasaba iya kongka tau massalawa napake Sayyidina, makkeada iya senna ri sesena Nabitta. Nah, itu. Pada mai ko makkeda yang terhormat Bapak Lurah. Nah, beccu yang kalian yang terhormat Lurah. Tapi ko makkedaki Bapak Lurah, itu makkeadaki asenna. Lebih tinggi adab daripada ilmu. Hadirin yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Nike detto nasalah, narekko engka makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Iya ko engka masekani wettu, meloni cappu wettu iyewe, na depa nagenna salawat, iya manero. Salawat Jibril namanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Cocok mato. Oh, aja ni appangewangi. Turi appangewangi salawat, na de nega salawat jaji. Ini terkadang pas sekali muncul. Iya mo perlu Sayyidina turi appangewangi. Iya ko subuh ini napaja appangewangi kunue. Aja nu mappangewangi kunue. Iya ko de takunue di aja na takunnu aja musalangi kunue. Makkotoro kunnu aja musalangi de nakunnu, tapi ko massempajangi te nakunnu imangnge, aja lalo mumakeddo, accori imangnge. Iya, mengangkat imam itu untuk diikuti kata Nabi. Iya. Nasaba ini masuk dalam kategori khilafiyah. Nassisalai panritae. Semua dibenarkan. Iya tommi makkeda salai, narekko de'pa napahangi tauwe. Ramalangi, ito napaji appangewangi tarawih. Asera, 21 sibawa arua. De napaji ro, arua, 20, arua, 20. Iya ko de mulle male 20. Aja na mucellai arua. Salai kapang. Iya ko de tulle male 20, aja na mucellai 20. We, arua na tajama. Iya ro male 20, aja na mucellai arua. Kita jalan sama-sama. Nappangewangi arua 20, na de nalo mattarawe. Hai, bisa lah itu pakainya. Tu mappangewang arua 20. Ko iya, Pak, mungkin ke makkeda. Siaga tali di Ustaz? Kumita ka beccu to. Saya usahakan 20 rakaat. Magai tabbulu ka malolo. Malolo. Aruni. Tabbulu ka magala. Iye, yakko loka mattarawe maccarama siddi masigi na arua minala, de wawitri. Itu pura arua, pamitna lisu. Mawitri tau, mappermisi na mane. Magai lanjut di rumah. Iya. Tabbulu je, cica sitau, Pak, iya. Cica sitau. Iya, jangankan Ramadan yang akan datang, Ramadan berikutnya tak ada jaminan. Makanya ko engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala wettu, narapi ramalangnge, pakkeguna, de namariga to maroja-roja gara-gara tarawe. To. Nah, iya ko utanaiki, kan mega paggalung ko to? Iya ko makanja itu na asewe, kega mega ise'na 20 hetto sibawa 2 hetto. Makkutana ma iye. Paggalung mega. Iya ko engka makkeda megangngi arua e, de nisseng matamba-tamba itu. De nisseng. Tettai mega ise'na 20 ko pada-pada malam muyo, insya Allah tona kanjana, insya Allah mega 20. Iya, jadi ini rumah Makkeda gurutta, kega mega isenna 2 hetto sibawa 20 hetto? Makkedaki, mega isenna 20 hetto gurutta, kade aja bu musalai 20 hetto. 20 rakanna mega isenna. Tahun 96, waktu itu saya kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Mappammula taung 94, 1994, kelas siddi ka pesantren, SMA, maka mulai itulah saya melaksanakan 20 rakaat. Manenneng aku salaiwi 20 rakaat. Ah, tingerang ero. Mekka 20, Madinah 20. Tapi de nengka iya wakkeda sala arua, iya misal de natarawe. Itu. Nah, itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro ko salawa'e melo yattungeng-tungengi, insya Allah lolongi barakka'na, sebenarnya sininna takkattai napasidupai anu Puang Allah Ta'ala. Nah, ale malebbina Nabitta salah satu ceddi tanra mappoji lo ri Nabitta, meloki sibawa tama suruga, meloki lolongeng syafaatna, coba salawat. Iya ko yulle toni sini tunggu tau bikin ke dari engka sunnahna Nabi itu luar biasa pahalanya. Bahkan wedding ka makkeda sininna takkattai kemana ni Quran. Aga iro? Datang salat berjamaah. Itu sunnahnya Nabi, Pak. Loki mabbere jama, onro pentingna bere jamae, engka yaseng Abdullah bin Ummi Maktum, orang buta. Tau buta ye. Lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, wedding garo iya okko na bolaku massempajang. Buta ka kasi e, mabela topa bolaku pole masigi e, mega tona penghalang-penghalang." Awalnya Nabi mengatakan, "Oh ya, silahkan." Begitu keluar dari rumahnya Nabi, gorebi muka Nabitta. "Ya Abdullah, ko jolo." "Iya, ko koki bolata, tengkalinga gate bang." Makkeda wingkalinga, lauki masigi. Iya. Iya, wingkalinga te bang, lo masigi. Inaro maderri kaya takkajanna, Pak. Uruntu ka tau buta ko masigi. Engka tu serru i matana de lo masigi. Allah. Megani rupanna pura runtu ko masigi. Pura tokka runtu tau kasi tabe, tabe taddampengeng ka maraja. De gaga jena siwali. Tettong. Wettunna bunga tama masigi, makkeda ka nulle tudang matu massempajangi. Ternyata tettong. Seddi ajena, Pak. Engka matu itu sukku-sukku ajena. Magala lo galungnge. Magala lo dere, gala lo pasa. Magi mucia lo masigi e. Makanya ki peringatan. Maringaramu ki, Bu? Apalagi sukkuruki, engka musalla koe, dena tu mabela-bela rekeng lo koroe. Nah, iya sebenarnya ko melo pikkiriki sini tu mato bikin engka mato kasi ro seddi kampung malada na purnu binnengi nasang macawe kasi masigi lo ka masigi. Idi aganna pi. Iya. Yawana ingatta. Iyaro kapan nampedeni tu masigi, Pak, yawana ingatna monro. Asa diwittoga tummi tu yawana ingatna. Iya. Saya minta maaf dengan sangat, ya. Alena tomatoatta Haji Pobeddu. Jadi, terus yang mewakafkan tanahnya itu Haji Samsiah. Iya. Ini luar biasa. Aga pi, ko macaya bolata pada-pada iye wennangnge pole masigi. Saya alhamdulillah, Bu. Mabela-bela masigi biasa. Iya ko subui, na purani batte napaka talinga, oh, lari ka. Lari ka, tak buluku je magala. Ih, lari ka. Alhamdulillah makukkewe. Koni yolo, la boleh monro masigi e. Satu lokasi dengan pesantren. Ah, iya ko purani battau ko ro masigi silallo pura bang. Ko ka boleh massempajang qabliyah. Itu. Nasaba itu mulai perlu tu yonri massempajang-sempajang sunnah. Aku masigi usahakan sempajang perlu ta. Kalau ada yang sampai mengatakan lebih afdal di rumah daripada di masjid, biasa tengkalinga to, idi makkunrai. Iya tomi na afdal makkunrai massempajang ri bolana, ri sesena makkunrai de nengka nasala-salai bolana, de nalo pasae, de nalo dere'e, de nalo bottingnge majjempu. Wih, rajin lo pasae. Minggu-minggu lo bottingnge. Lawi rekreasi tauwe nomoro siddi asenna. Minreng topa dui. Ini tidak afdal di rumah. Apalagi sini tu moto pengedere ko masigi ko melo curita. Pabbere jamakangnge ko barakka engka ko masigi, Pak. Iya, na yakin nggak idi tu makkunrai paling mega persoalatta to. Cami tu mappau. Paling banyak masalahnya itu perempuan. Nah, tempat paling tepat menyelesaikan masalah di masjid. Apa iya itu makkunrai, Pak? Amo lakkenna mi selingkuh, alena to pusing. Hah? Oh, cocok ni. Oh, ya. Wah, saya salah itu. Masukku makkoi. Iyaro idi makkunrai, maderri ko mallagi anakna, engkani emma'na kasi gora-gora, kajero anakmu mallagai, maka, ah, kallolo. Te bapakna ro, mattole matu, engkani anakna bonya. Samanna kurang metto tu sarana bapak e, dibanding emak e. Nasaba iyaro emak e engka metto yasengnge sumpung lolo. Iyanaro lolo paisumpung. Makanya itu kongka anak-anak, anakta nakenna abala, yang paling pertama merasakan itu adalah ibu. Iya. Saya waktu dari ceramah di Topoyo, wettu ero mangoto sewa mopi, Pak, iyaro to mobbika to pole Belawa. Nasa mangoto sewa mi tu stas, otona Aji Baddu Solo. Katu riolo malampe. Ya, Vivos. Oto Vivos. Aji Baddu Solo. Meloni menre oto we selesai ceramah, siang hari Ahad, makkedaro pengantara e tu menre na oto Ustaz, Ka'bah, ngerang itu massalawa, Pak Haji. Salawaki. Makkeda kasiaga, Kak, ke-10. Podangngiro. Me, nabacani kasi, to menre otoe. Weh, magi na to menre otoe, jokka otoe, pas turungi ko jembatang bolo, mabbettu renna otoe, Haji Beddu Solo. Mabbettu renna. Lennye i sapiri. Maga taseddi ko oto diga sapiri. Ae gaga. Turun toni. Lennye sapiri. Materrui leppo pala'na sebelah kiri. Tabbanti sinamba si pala'na jembatang bolo sebelah kanan. Koni lo monro paddang itu tattongka-tongka makkui. Nameganni watakkalena to yase'na salo. Na iye monro tattanae. Cuma keuntungannya, oto makkuero marimonri monro masinana. Tapi semua itu dengan asbabnya. Tentunya Puang Allah Ta'ala maneng materui. Maga sinengka oto pole monri, makkaluppakeng ero lurenna lo maddenge koro poncinna otoe. Sampai iya mana baja maddenge, tenna mani otoe. Padahal engka namala tulu, nasio, napasisio jembatang. Katona iya koro luppa pole otoe. Cabanna matterrui no oto, wedding to ka makkeda de' na gaga koe. Makkeda pakkampungnge, 12 oto mbo naseng terjun koe, de' gaga naseng salama. Bettuanna matterru maneng yang. Nappanna engka cappe. Saya langsung bilang, "Alhamdulillah, berkah selamat." Wettu ero kajadiangngi, iyaro indokku napodangngi ambokku almarhum. Tengnga benni napodangngi makkedai, "Mare-are ji anakmu." As, mare-are ji anakta naseng ko lalengnge. Turu makkeda mopi ambo, "Kongka to mana ji tu iko." Kenapa? Memang bapak tidak sama perasaannya dengan ibu. Iyaro sumpungngi loloe. Iyanatu yampengngi kongkanana, de' narupai indo'na, itu yaseng melle perru. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ke hadere. Tuli supi ma persoalan iye. Makkeda iyatu, kanja'na ko tollo mabbere jama okko masigi e, wedding ka makkeda sininna takkattai lino ahera kamaneng yokko masigi e. Ya. Dan ingat, iya tomi wedding roroasi masigi itu to engka tomi mateppe. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sitongeng-tongenna iwedding roroasi masigi naseng Puang Allah Ta'ala, man amana billah, yang beriman kepada Allah. Na iya ko tamani kategori to mateppe, naitani Puang Allah Ta'ala, kalau mateppe iya takku, insya Allah. Namo engka sussa, maka akan terselesaikan. Namo pekko rajanna musibae, insya Allah akan terselesaikan. Apa itu ko mateppe i tauwe macca mappalisu. Iyana macca mo tauwe mappalisu ri Puangnge, insya Allah. To. Mo pekko rajanna sussai ri sesena to mateppe itu ri maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah amakki. Na iya ko iya tona tu ri Puang Allah Ta'ala, jellokki to mateppe napatennangngi atie, inilah yang banyak dicita-citakan orang. Tapi tidak semua orang bisa mendapatkan ketenangan jiwa, Pak. Mega tau mega barang paranna, de natenna pappeneddinna. Mega tau matanre jabatanna, de natenna pappeneddinna. Mega tau matanre abbatirna, belum tentu tenang jiwanya. Iya. Makanya tabe, saya baca dalam satu buku 40 Masalah Agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Makanya, magiro na maderri engka toris, di semua saya toris. Tau de nisseng. Atu massapeda, to? Massapeda, tak biasa sibawa benena, mau rombongan orang-orang barat itu. Lele, lenge-lenge ko tasi, wirina tasi ya kan? Pura ga naita Pak Lurah ro. Okko wirina tasi lenge-lenge Pak Lurah. De manengka. Loki bali, okko bali, Pak. Okko bali. Iye, pole nanya bali, Pak. Makkeda anggota ustaz, tello kurui. Loka wettu terus tadi banding ke Malang, makkeda anggota, tello kurui. Kakin terus, ini. Ya, apa dia bisa kada kinri ji minro, ji minri tu, nah. Maloppo mana tau ya, bak biccu. No. Minri tu, nah. Hai, kinri ji minro tau. Sah. No. To mango, to make tettamani balik bali. Senna mubba siang engkani, la setang mallino igandeng. Anakku Muhammad, iya nakapa yaseng bali, nase iye, bali na iye. Weh, kani igandeng, Pak, tabe makkuta-kuta. Ih. Ih, de' mabbajaju. Lao wita wirinna tasi, macco tona lo wirinna tasi. Kamalne koro irakku pada bale tembang. Makkeda kai pinreng kacamata bolongmu jolo. Apa itu ko to makkacamata bolong, wedding turi makko tujunna lo tapi makko pakkitai. Setelah itu pas hari Jumat kita datang, memang Jumat tau. Maraja disapa masigi, uwe, tana ero nappa turuntu masigi. Tapi ada yang paling kagum, Pak, saya waktu tiba di Bali, sholat Jumat, engka na masigi runtu, pura na majenne, tama ka masigi, sipongekku tama masigi, de gaga tu mennu-mennu, lettu menre pakkatobbae, lettu selesai ti majjumat. De gaga tu, de memang na gaga maccurita, de gaga. Semua tunduk, Bapak, sini tau bikin kati. De na pada ko kampotta. Maderri makkatobbai tau, mappasilolongeng dui bendaharae. De tu na Jumat ko di. Iya, de tu na kenne ko. Tessa moga ji ko menre pakkatobbae. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menreni pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, aja nakinnengka mabbicara. Wa may yatakallam faqad laga, nigi-nigi mabbicara maggau sia-sia, wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi tau maggau sia-sia, degaga jumana lolongeng iya essoewe. Tingkalinga mopa. Maderri makkatobbaki engka saliweng mappilu. Tanniana anak-anak tomatoa. Tapi tania tomatoa, tau mettami. Pada muka ko salai. Ina-ina rowita, Pak, tabe dise minta maaf. Wingerra kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko tollo makkajuma, to, iyaro ko menreni pakkatobbi pura mabbere selleng, iyaro melo e bang kedua, Pak, to, gilingi jolo ko jamaah e, napaca iyaro nangngero haddesa e. Nappa bang, to, jadi makanja na tauwe mapate, makkeda ko menre pakkatobbi aja no maccurita, iyaro nangnge haddesa e nabaca ro. Tapi makkukue wita, de gaga iyaro. Iyana pura mabbere selleng ni battoni. To, ini gaga. Saya di Masjid Agung Pangkajene, Masjid Parepare, Masjid Raya Parepare, de ini gaga iyaro. Iya. Jadi ko iya makkatobba, jarak de walai mukaddimah iya haddesa e. Supaya napahangi tauwe makkeda ko menreni pakkatobba, aja na je maccurita. Awe kasi po. Aga tu mulolongeng. Makanya di ibu-ibu, ko pole majjuma lakke tatanai-tanaiwi. Niga makkatobba? Mua tu. Niga tau semua pole masih dulu biccu-biccu tau. Aga naseng, sah, iya mua tu. Aga jitu curi iya mua tu. Aga iyaro nasa. Iya mua tu. Ai, maccurita iye. Ako de naccurita, matinro. Iye, malunra tu tinro na tepa ko le majjuma. Biasa bebbe apa. Tapi engka to mappagguru sala, nasengka pura naseng masigi ustaz. Paja matinro cicemmi. De gatta dui. Pura mani majjuma tini taddu. Tu lo. Wah, tappa lupa melo dulu. Mak di mana tau? He, pikku itu. Na sepurni majjuma te sappo, niga suro ko matinro. De na natinro keri pura dero. Ini terkadang memang terjadi pas sekali. Tapi engkang-engkangi tu ko matinro tauwe, na iya ko maccurita ninri pakkatobba. De upagguru ki, makkeda tinro ki, de. Makkeda mabbenengngi dipiti-piti, engkangi ko to matinro, na iya ko to maccurita. Apa iya ko menre pakkatobba na to matinro, asal rape manemme poncingnge tidak batal wudu. Iyami ko tarakka poncingnge siwali, ka dua tu poncing. Tena cawa-cawa, Pak, iye. Ini fikih. Iyako tarakkai poncingnge siwali, matinroki, iyako to talinga, lao majjenne. Laoki majjenne, apa batal ni jennetta. Magai, nakkitaurengngi ulana bu pikir makkeda yakkamma pura kompu. De museddingngi. Koiru. Yako rapa manami poncingnge, mo bebbe. Silakan sholat. Tosi ko to maccurita, nakennaki haddese nange. Iya maccurita, ini enre pakkatobai, taccurita. Tabe selesai, dika jumata lolo, Pak. Aga narogitta kira-kira. Maderri apu iya uruntu, purapi makkatobba, kamapi tenappa tama masigi. Nauzubillah min zalik. Tapodangi lakkaitta. Iye, Bu, tapodangi. Iye. Apalagi ko engka laporan makkeda lakkaitta je wita punggawana curita ko Juma'i. Wih, pura lalo. Kalalo masigi pole makkatobba. Indinna makkatobba. Iya ko jokka si katobbae, engka si makkeda, "Eh, eh." Giling mana si tau? Makkatobba siki, kumitta sina, "Eh, eh." Ah, baju iru, eh. Pura majjumata we, Pak, utale panitiae. Anakku, aga ji iro makkeda, "Eh, eh." Makkeda iyaro te, engka to matoa sasturi koro sideppene ro jendelae. Akko makkatobba tauwe napake ro sitacede. Iu. Napoji ko giling tau. Ah, anakku, tidak boleh. Ini kejadian, Pak. Saya sendiri yang alami. Nauzubillah min zalik. Ini yasengnge tau metta. Tania to matoa. Sengngi to matoa pada-pada kalukue, pena i matoa, pena makkiguna. Ko makkoi miro padduca. Saya minta maaf ini. Pakanjaki paringeratta, Pak. Bu, lauki masigi itu. Aga naseng Nabitta? Nigi-nigi jagaiwi sempajang lima wettunna nasaba berejama, la yasibu fakru fid dunya. Dena nakasiasi ko lino lettu mate. Kanja'na iye. Aja na mammaulu battawe maruwa pada-pada iye. Issana maja ko subui. Ih, abu adanya. Saya minta maaf Bapak Ibu sekalian. Tabe. Ih, tania bicara sanro iye, bicara agama. Pak wita makkukue tauwe maladde ini kalinga bacana sanro gini Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkeda sanro ina di mabbalu onyi, de musogi. Weh, tappa lo mabbalu onyi. Lettu ko pasai maridi maneng ni ada lain taro onyi di kata rala. Nengkai ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mitau okko iya naseng Puang Allah Ta'ala, wareangngi laleng asagenang, warettui dalle tenri sa'na-sa'na. Ini jaminanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Dua jancinna Puangnge, siddimi sara'na. Luar biasa to. Ceddimi sara'na, dua jancinna, aga sara'na? Wa may yattaqillah. Nigi-nigi tau mitau lao ri iya naseng Puang Allah Ta'ala, mitau mella sempajanna, mitau mella bere jama'na, mitau mappitangngi ure'na, mitau madoraka lao ri Puang Allah Ta'ala, mitau madosa lao ri lakkainna. Kan kata tu makkoro. Kui ri tiba-tiba mabbere jama. Wuih, tapi lettu bolana. Alena 01. Magampa ji wita nagerra lakkainna. Tu matoa aga ji. Tabe, sipongeng tasseddi sibawa de manana kempitanga nyameng. Laki-laki napakanjaki paringerrammu je. Lima ni tu jaji, he, lima ni jaji. Naseddina kena pitanga nyameng. Na lima ni jaji. Pakanjaki paringerrammu mana. Iya na tau mattungka madoraka. La yahbatanna amalaha. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to podangngi lakkenna sipongetta sibawa deng kempitangnga deceng, deng kempitangnga nyameng, isussui amala'na sab'ina. 70 taunna. Iya. Wa tasumun nahara, namo pappuasa sesso. Namo passempajang patahajju wenni-wenni. Tapi narekko engka podangngi lakkenna makkeda pada nenre nange, hati-hati. Degaga cappu. Munu moja ko genna 70 taung umurutta. Iya konna mi pulona katta koro mupi 10. Iya, jadi tabe, Bu, pakanjaki paringaratta. Nah, sehingga insya Allah kembali kepada persoalan bahwa di sini tunggu bikin makanya idi makkunraiye, idi buranewe, laoki masigi mabbere jama itu sudah sunnahnya Rasulullah luar biasa, Pak. Monri pelo lengnge. Iyana jolo he. Sempajang lima wattutta nasaba bere jama. Ko parellui manennengngi seddi ko yella bere jama atau ko masigi e. Masaraki, Pak. Makanya itu tau mateppa e de napaja napunawa-nawa wettue. Natajang je. Kami tu tau, Pak, natajang mitu je wettue. Wih, maji di panalu. Tette 10 je maji di nabate masigi. Mate lampu sapu. Oh. Natajang wettue, Pak. Iya ko loi mangoto, de gaga natangnga banna masigi, kenro itu masigi. Niwa je nanenna ko dina sempajang bere jama. Iya ko tattanenni ko atitta yasengnge abbere jamakeng, Pak. Bapak sekalian, insya Allah dena gaga parentana Puang kaminang marejji tapogau. Nasaba magi sudah kategori orang beriman itu. Ko laowi mangoto, lokega, lokega, de je gaga napututu, kenro je munru masigi, kenro masigi. Iya ko subui, kappa talingai, kappa na de nengkalinga gamba babballi gamba ngaji. Takkita-kita, wih, ditu kana laba na kasi, wih, lali to punya pun masa pai subuh teh. De, Pak, lampe tette 4. Engka metto to, ala taja wettu. Iya. Kalau sudah begini modelnya, taparakai madecengi teppe'ta. Apa itu teppe' massu muttama, teppe' tapidi termasuk iya. De napada teppe'na malaika'e. Iya teppe'na malaika'e la yazidu wa la yanqusu. Tak bertambah, tak berkurang. Itulah imannya malaikat. Makkotoro i teppe'na nabi-nabinna Puangnge. Itu si teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala tu yazidu wa la yanqusu. Mattamba matterru, de nakurang. Teppe'na nabi-nabi. Makanya Nabi Allah itu semakin diuji, semakin bersabar dan semakin meningkat iman. Yapui di nappai HP, labe sempajangnge. HP, siapa aja mappesebut. Nappai botting, sojo loro. Nappai botting. Lo mappenre botting, de nassempajang loro, Pak. Tania apa le na bottingi? Nappai lo mangantara, de nassempajang loro. Lettu bolana. Tekkoi, sojo to passarae. Depa na mangaribi, engka ikko jawana pesta. Laba topo mangaribi. Tette 10 menna lisu, engkai lakkena tabbuluna mawangi, laba topo issa. Patappangki lakkena maka tabbulu mawangi. Laba topo issa. Ah, tette 6 mani noto, magai matekkoki pura mammusu. Ah, degaga. Mega to tau narenna sempajang subuhna tu gara-gara mammusu. La, weddingmi sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Engka ipake mammusu. Seddi to pabbere itu, Bu. Pak, engka ipake mammusu, Pak. Engka to kasi tau de, degaga. Pensiun ni. Mega toni kapang pensiun okko. Engka anggotaku. Turi ina pura massempajang subuh tau ke. Pamuji mabbini. Citung rampe-rampe bini ani. Subuh pengen sipu nasi. Maju jama bini kamu di. Subuh pengen nasi podassi. Angin ini kapa kasi turi podang. Pamuji mabbini sappo. Saya melo ko makkojang-kojang. Makkeda ro Pak Ketua panitia masjid. Aya sama kojang-kojang. Napendek dikasih lima nasi. Ai, pada selatan. Degaga. Paja ini suroi. Degaga. Makanya tu Pak Tabe, seddi tu pammase matania makkeda cawa-cawa gue, tapi biasa mugaro tapi kiriki. Pak ya, makkeda wi luar biasa iko naringi Puang Allah Ta'ala satu kenikmatan, tak ada nikmat di atasnya. Iya, tadi makkeda cawa-cawa tadi makkeda tutup pero, tapi saya ingin mengajak Bapak Ibu untuk berpikir betapa banyak nikmat Allah itu. Makanya itu Pak Beri, Pak Puang Allah Ta'ala, Pak Penyaman, Puang Allah Ta'ala, makkeda gurutta, bennengi engka masina, Pake rekeng iyaro pappedalle'na Puangnge, masolang masinai, depa nacappu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Kira-kira maga tekalellenna nasedding Puang Allah Ta'ala tabe di. Turi panganraiki, ipatuwoki, yareki panynyameng-nyameng, wolliki de talao, maga tasedding. Pakanjaki peringaratta. Tapahamuro. Maka mato mangga de mupaham. Labbi kutollisu tu ko de mupaham. Hei. Tabe, Pak. Bennengngi engka masina onroi ganna ero pappedalle'na Puangnge, masa Puangnge mobbiki de talao. Nappai punggawana mobbi, talepongi tomi, boy, siap komandan. Tabe Pak Babinsa. Itu maka magi ji ko punggawata mobbiki, wih, siap, siap. Nasai punggawata Ustaz, matanakki. Oh, siagani pura narengi punggawata, maka natanetta. Sepuleka nabawa umrah, ciddi. Agapi, nasepurtukka nabantu naseng pinrengka dui, napinrengeng muti. Nulle mopa bila pabberena punggawata, tapi ko malasaki, nulle ga jami punggawata, narengi aga-aga tamadisi. Tak ada jaminan. Tapi Puang Allah Ta'ala, pekko carana ko punggawata mobbiki matanaki, de tamatana ko Puangnge. Tak giling itu kapang. Masa matanaki pada terupa tau, de tamatana ko Puangnge, na Puang Allah Ta'ala. Wai, tania apa tu, Pak? Pappedalle. Iya. Engka nengka, Bu, loka Makassar, engka sahabatku dokter gigi. Makkedaka, "Canggih je makkukkue," nakku dokter e. Bangsa nadakku iro, engka wita ro ko melo te makkisi, engka si makkukkue, Pak, ibur ngingi, ibur. Ibur ngingi. Iya tu idi biasa ita itu talu dulu dunge. Aiye ro de na gaga le ibur ngingi. Nappai patamu, Ustaz. Kadaka siaga na siddi isi. Sa 20 juta. 20 juta siddi isi, Pak. Pokokna merre-merre amo gore nanre tomo. Kak, wela, lisu kak mannawa-nawa dakku la, maka pelega diku jakko lalangi. Lisu ki bilang isi 20, Pak, kapang tu isi, Pak, kali 20 juta. Lah, pappedalle'na Puangnge, Pak. Biasa moga tanawa-nawai ro. He. Nappa isi lo podaki. Depa i. Iya bawang iya, alapakemmi bawang iya, tanapa tu sessa. Ina dene kebbiki de jega. Jadi itu Pak Burana banta pakkebbi. Apalagi ko iye. Iya ko iye na doa Pak Lena kita pada salam. Mo pekko cantik date dene rita. Iya, ko iye na Pak. Na iye na pajokka-jokka ki. Iya. Pakamata-mata ki. Kata-mata tokki itu. Tulle gareki ngangkat na Pak iye. Tabe. Kejadian di Mekah tahun 2015, waktu itu saya mendampingi jamaah haji plus. Terjadi jatuhnya grand itu, ya. Engka tau Sidrap kasi natamai batanna batu siddi. Tamai batu, padahal harus dioperasi dan harus mengalami cacat seumur hidup. Pemerintah Arab Saudi, saya dengarkan informasi waktu itu, cacat seumur hidup, maka akan digantikan uang 1 miliar 300 juta. Waktu itu. Wallahu alam terrealisasi itu atau tidak. Jelasnya saya dengarkan seperti itu informasi. Cacat seumur hidup 1 miliar 300 juta. Baru saya berpikir, ternyata angkatna matai siddi, 1 miliar 300 juta itu peniat tungka. Engka ga melo irimpa matanna iwaja 2 miliar. Contoh iya, Pak. Tentu makkedaki aja langsung. Aja nawa dui ko makkita mukka. Coba, Pak, to, nappai mata lo podakki. Apalagi ko to madisi, Pak. Coba-coba gare loki rumah sakit, Pak, jokka-jokka. Loki rumah sakit, Pak. Itu Pak Buro to tu ko to lo rumah sakit. Engka nengka, Pak, okko rumah sakit Parepare, tipe C itu sekarang sudah tipe B. Engka siddi ruangang, unru celleng, engkani siminggu de namainga. Engkani kasi yassoreng limanna ko anakna, apa turi mellari massu mallojo-lojo. Alakku aga maneng iya dok nasa stroke. Bayangkan, Pak. Ko magalaki pada cinga-cinga. Makkita, maringkalinga, makanja we. Magi ko Puangnge mubbiki, coba pakanjaki di paringerata jolo. Makanja mu paringerata, Bu. Saliwenna masigi aga, makanja mu paringerata. Ih, makanja mu paringkalingata. We, maka galak mala tellu di rumah masigi. Mudah-mudahan Pak Imangi maru-ruan itu matu ku subuh. Insyaallah. Iye, tabe Budi. Ya, ni turu kapang na makussara ko makkeda ka pakanjaki paringerata. Apa tabe saya, Bos sekalian, kemana-mana ceramah. Saya selalu berusaha di masjid berjamaah. Ya, saya malam Ahad yang lalu saya takziah di Sangatta, Kalimantan. Saya tiba duhur di Samarinda, dijemput pakai mobil, maka berusaha singgah sholat duhur di Masjid Raya Sangatta. Selesai takziah malam Ahad, jam 11.30 bergeser lagi ke bandara. Jadi ini tu mabbenni, Pak. Tu mappipi mi tu lo, Bang, mattakziah koro si Jalle, inappa tolo si bandara to luttu si lo Makassar. Pammasena Puangnge, Pak, ko melo irekengngi rue. Kappala biccu lalo siayola. Tapi saya selalu bilang, "Ah, pammasena Puangnge." Itu, iyaro bawang, Bu, ko nulle luttu pesawat, pammase maraja itu. Okko massepe jago-jagona, tekko massepe, napancaji bangkumi bessi. Woi, mana kemana Habibi? Napaluttu bessi, Pak. Sampai kita ini bisa sampai Merauke, Kolaka, Kalimantan, Papua. Alhamdulillah, pammasena Puang, Pak. Makanya ko biasa pikkiriki, Pak, ero alaikum baru-baru ini dari jauh, dari Kalimantan, lettu ka boleh mannawa-nawa makkeda, wih, pammasena Puang, Pak, luar biasa. Masa nulliki Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Hei, masuk pajang. Takkitta mi si. Ih, lurus. Tapi de nalo masigi. Sikumuru turi majjama, majjama. Bassi tau ini si. Asra si. Minggu muge naseng pabbangi. Iko ademu mainga. Nataro jama-jamang lino. Pakanjaki paringerata, Bu. Allahu Akbar. Yullemi bawang, Bu, manrewe age yuku ilota, itu pammase maraja. Linna maneng anre sa age, gore-gore ka, asam urat. Terus, senna bukan nase kolesterol. Aga napali manre sa lame-lame. Na pammase maraja itu, Pak, insya Allah ko yulle timpu itu manre. Biasa iruntu te, Pak. De nulle manre, de nulle mangemma. Bayangkan, engka tau itimpu pakasi nappa manre. Engka to tau de namelo, de nacoci panre itimpu. Pekko pen harus pi diimpus. Ih, engka lalo tau pura wae siruntu, Pak, sipongekku seddi tuo ko lino, nappakku siruntu tau pada-pada iye. Aga napodangnga, nulle kapang Ustaz balala tau pada-pada lasakku. Hih. Maga kada iya tu tau Ustaz manre pabbure palalo sumpang. Laku pekko pale idi. Nase iya Ustaz, ko mi manre pabbura. Ori i pulang. Hei, pekko iyaseng. Makkeda ka magi de napalalo sumpang, makkeda dokter Ustaz, iya ko lalo sumpang iya pabburewe hancur ate. Jadi pekko bahasa ini tu mi manre pabbura satoccuana. Dakue manyameng nyawana itu mappanre pabbura. Ala kemana alasa, Pak? Engka to tau. Oh iya, kalau nange iya bersangkutan maccurita. Engka to runtu makkeda iya ro emmakku Ustaz, uleng-uleng wantara lo Singapura, bayar 60 juta. Anakna maccurita, iyaro turi mantara kasi. Taniana sepakkamajana Ustaz sesseka, tapi iyaro kasi antarakanna lo Singapura, tania Jupanda, tania Jakarta, Singapura. Lettu bai sonti ciceng. 60 juta. Coba, Pak. Neko tau peddi kasi makkoro se, lebbi mate. To? Alamu ada cinna napatudi tau sugi. Coba, saya minta maaf sekali, ko pada-pada ki madisi, Pak. Iya, ko mapeddi-peddi isi pakkada, bolo kami pakkada. Ai, ko gori Puang itu ritingerangi je ero makkada we, iyaro mobbi ka, iya je pakko aka. De namarejji tapago perintana Puang. Asal tulle mummingerangi pabberena Puang e, de namarejji pago perintana. Ingat ini. Iye, contohna marekki to. Iya ko engka to marekki di tassiddi juta siminggu, kira-kira makkadaki, tolli mukka, apa ko engka meta suranga tolli mukka aja, mau tangga benni. Coba, pernah ka Bapak pikir itu? Siddi mi juta narekki, turi to makkana engka maperlu tappa to pulang mukka, mau tangga benni, mau matinro ka kasi. Onro tanetta napi siddi juta iye. Tapi Puang Allah Ta'ala, iko meyangka di singetta, Bapak sekalian, tidak ada dokter yang mampu menjamin yang namanya kesehatan. Tapi Puangnge mabbere disi-disingeng, magi ko gore, magi talau. Makanya diperingatkan. La yasibu fakru fid dunya, iye. De nakennaki akkasiasiang, insya Allah, magai, iya ko tapatuju Puang Allah Ta'ala, lebbi pa napatujutta Puang Allah Ta'ala. Nah, ada yang paling hebat. Orang yang selalu salat berjamaah, sini tu mau lebih ke hadere, yamurru ala sirati kal barqil khatib. Iya tu to pabbere jamaah e, iya ko jokke ko jembatan siratal mustaqim, pada billa takkajo nasa Nabitta. Iya, magana pada billa takkajo, nasaba iya ru sebenarnya lalengnge lo masigi, laleng lo suruga iya tu. Majami ko makkali ko pabbere jama, okko lino mu makkapajjami la tu to masigi ko pabbere jama e tauwe. Makanya nanti itu diberikan fasilitas orang yang selalu datang di masjid sholat berjamaah, maka insya Allah napejja cappa'na tappa lettu kuro Nabitta makkada tanainya. Pada billa takkajo, engka tau tau matu bu tabe, de nitai, silana sappai. Magai ipabuta mettu ku Puang Allah Ta'ala. Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dikumpulkan nanti di akhirat itu dalam keadaan buta. Sampai mangolo ku Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, magi je tapabuta ka, na makkita ka biasa." Makkeda wettumu makkita de mingerranga, makkukkoe wallupai tokko naseng Puang Allah Ta'ala. Coba. Engka pakkita yarekki magi de tapake lo masigi, na Puang Allah Ta'ala mobiki. Alena marengi dalle, mari tami sukkuru, de tu massempajang. Sikoko dalle marekko tapi de mita serru matamu, de mita bapa dalleku, lebbi ko buta sisa ku sari munri. Selesai, Pak. Agana. Iya ko kolino to buta, mega mo direnrekki. Ako engka to buta kolino, engka nureta wa direnrekki. Itu pu ko massaki, ko pacecera ko direnrekko. Iya. Tapi seri munri niga merenrekki. Na tangamu tau pada mene we alena. Ini nanti di akhirat pasti. Ya kongka dena mateppa makkeda engka seri munri yang hadir di dalam masjid, di luar masjid, tidak percaya ada hari akhirat. Tabe saudara kafir malam ini. Kafir itu. Makkeda mi bawa, maje de massempajang sappo na saya niga mitai, bicara kafir itu. Ayasa. Niga naseng mitai. Engka naga tau mate lisu maccurita. Coba na naseng ustaz, engka na tau mate lisu maccurita. To massempajang, na kudena massempajang musojo. Apa ko to mate lisu matajeng maccurita dena gaga. Lampe tu yoji teppe tari Puangnge, dene rita neke yulle teppeki melalui Al-Qur'annya. Ina tu yaseng to mateppe. Itu. Jadi mudah-mudahan aja no rampe maneng, Pak, tengah benni tuni, mini tette 10, ammasena. Puruki, puruki. Mamma deni ko tulle, papole, Pak, oparampe kinange to, dua minti nenange. Aja tasalai salawae, minimal 100 esso. Yang kedua, usahakan sholat berjamaah selalu di masjid. Kalau perlu, engka otota, engka motorota, pake je lo masigi. Nalebbireng tongko napa bosi-bosi lo masigi. Yolo ki buru matu na otota tu, ko lami meni. Magi dene pake lo berjamaah, Pak. Coba, ko bele bolata, nikmati itu. Supaya tatamai, patamai iyaro kendaraanta, tapake tama suruga. Iya, ko engka to minrengi, pinrengi. Itu laleng suruga maneng itu. Engka mito toji makkedi. Makkedi mangin tania otona yanu tinrena sendoe, iya ko de nangka nappa no peddi timmu laolo. Lah, keddi pa tu. Iya, yapo, yapa, upu memang ko bali bolaku. Tania makkeda kepujiangan, tania. Engka ma, upu dari lo bola pabbengkele ka. Engka ma tu miminreng oto paris ke. Poda ka salang kamu ini ta. Naiya makkukue, Pak, maripokengngi napake utu bali bolae, naiya silessurengngi monro amparita. Apa ero bali bolae turi nakikiri utu. Sangkamu utuna kamu. Biasa engka minreng patette dua atau mimi mana, Pak. Kettu-kettu. Kase itu kettu-kettu. Maga ki nasa mimi mana nurita. Jadi, ini kami minreng utu. Iya, tara di sini, tara. Piri-piri toni mali utu, napasoro, naleppo mali utu, napammingi. Ah, ilaha illallah. Engkani ele palisu tu. Makkeda memang ni tabi, Ustaz, kesi reppa tu lampu ni mungkin. Ka mage nasa upasoro, engko tu pammi dewita, tengah benni. Ka taroni urusu ni beneta, nasalama, iye, iye aja nagaga. Insya Allah, iya, Pak. Pura sile lampunna engka to poji-pojiwi, nelliwi. Wih, makanja passilena. Maloppo pi ne sapiri. Selama kanja niatta mattulung, natulung. In tansurullah yansurkum. Tapakanjaki peringaratta. Engka tongatto atau tu pau, na ini aja napakedo-kedo tu lah. Manu itu matu taggesu ni, macarepa ni makan. Tongko terui ko cia ko macarepa. Aja mupakai. Makanya alhamdulillah kedale narengnga Puang Allah Ta'ala, pagennai dua, ko jokka kana kato minreng, kada gitu. Tabe, saya minta maaf sekalian. Magai, iya mitturu pura iya wettukku millau doa, lettu mako kepo, tarengnga dalle hallala, upake makkasiwiang. Itu selalu saya minta. Pappagurunna gurutta wettukku mappesantreng, makkeda iya ko to millau dalle'na, paccioi makkeda, "E Puang, tarengnga dalle hallala na barakka upake makkasiwiang." Itu selalu doata. Mageni paccio makkeda upake makkasiwiang, niga missengngi baja sangadie narekki dalle Puang Allah Ta'ala sikokoang, gangkanna yallupai makkasiwiangnge nasaba mega dalle narengngi Puang. Dan ini yang banyak terjadi. Justru mega to takkalupa ri Puangnge, nasaba mega jama-jama yarengngi. Wettunna dega jama-jamanna rajin lo masigi e, nappai tama wele e ciddi, de nalo masigi e, nappai ciddi wale tama. De nalo masigi e, nappai ciddi tokona, labani sempajang lima wettu e. Nauzubillah min zalik. Ini bahaya. Pakanjaki paringaratta. Mudah-mudahan pada makanja di paringaratta di. Ya, sikoni lo, Pak, makanja ni. Alhamdulillah. Taddampengi ka ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.